Amén, hermanos, buenos días, que el Señor les bendiga. Bienvenidos a la casa del Señor. Goeiedag allemaal. Welkom in het huis van de Heer. Ik zegen u. God zegen u. Vamos a orar y vamos a pedir al Señor la dirección de su Santo Espíritu en este culto. We gaan nu bidden in de leiding van de Heilige Geest vragen op dit ogenblik. Padre, te damos gracias por esta mañana. Vader, we danken u voor deze ochtend. Gracias por traernos a tu templo. Dank u dat u ons naar de tempel hebt gebracht. Tú has marcado este día para que estemos delante de ti. Deze dag werd voor u uitgekozen, opdat wij voor u zouden komen. Y sabemos que la palabra que tú nos vas a dar el día de hoy En we weten dat het woord dat u ons vandaag zult geven, será de mucha bendición en nosotros. zal een geweldige zegen voor ons zijn. Porque vas a hablar a nuestros corazones Want u zult tot onze harten spreken. y nos vas a mostrar la condición de nuestros corazones. En u zult ons de conditie van de harten tonen, Heer. No es para condenarnos, Het is niet om ons te veroordelen, sino para que seamos buenas personas maar opdat wij goede personen zouden zijn. y personas conforme a tu palabra. En personen volgens uw woord. Gracias, Señor. Dank u, Heer. Utiliza mi vida en este momento. Gebruik mijn leven op dit ogenblik. Ayúdame, Señor, Help me, Heer, que mis pensamientos sean guiados por la verdad de tu palabra. dat mijn gedachten mogen geleid worden door de waarheid van uw woord. Dame ese control, Señor, que necesito. Geef me de controle die ik nodig heb. Ese dominio propio. De zelfbeheersing. Y dejarme, Señor, guiar por lo que tú tienes el día de hoy. En me laten leiden voor hetgeen dat u hebt voor vandaag. Bendícenos, Señor. Zegen ons, Heer. En el nombre de Cristo In Jesús. de naam van de Heer Jezus Christus. Amen. El día de hoy me gustaría hablar sobre la madre. Vandaag zou ik willen spreken over de moeder. Y yo creo que para cada uno de nosotros sería, ¿no? O debe ser, ¿no? Un mensaje muy lindo. En voor ieder van ons zou dat toch een mooie boodschap moeten zijn. Porque el pensar en una madre, yo creo que llena el corazón, ¿no? Want denken aan een moeder vult het hart. Y si yo dijera, ¿cuántas de ustedes madres se han sacrificado por sus hijos? En hoeveel moeders hebben een offer gebracht voor hun kinderen? Posiblemente ni se acuerda. Waarschijnlijk denken ze daar zelfs niet meer aan. Lo único que usted quería era saciar, ¿no? El hambre, la desnudez de sus hijos. Alleen wilde je toen dus de kinderen kleden en ook hun aankleden. Que sus hijos estudien. En dat ze zouden studeren. Y suplir todas las necesidades que se puedan. En dus alle nood geven dat ze nodig hadden. Una madre nunca está, ¿no? Haciendo recordar este sacrificio. En een moeder laat de kinderen daar niet aan terugdenken. Para una madre esto llega a ser algo normal. Want voor een moeder is dit heel normaal. Porque el amor de madre Want de liefde van de moeder es un amor formado por Dios. is een liefde die gevormd werd door de Heer. Si nosotros vamos a la Biblia, Als we naar de Bijbel gaan, vamos a ver muchos testimonios de madres. gaan we veel getuigenissen zien van moeders. Y podemos decir que han cambiado la historia. En die de historie hebben veranderd. Si nosotros vemos la mamá de Moisés, Wanneer we de moeder van Mozes zien, esta mujer salvó la vida de su hijo. Die moeder heeft het leven letterlijk gered van haar kind. Iba a ser asesinado, ¿no? Por los egipcios. Want die zou normaal vermoord worden door de Egyptenaren. Pero esta madre, ¿no? De la manera sabia, guardó a su hijo. Maar die moeder op een wijze redde het leven van haar kind. Y vemos que después llegó a ser el libertador de Israel. En we zien dat hij naderhand de bevrijder van Israël werd. Si vemos la vida de la madre de Samuel, Wanneer we het leven van de moeder van Samuel zien, dice la Biblia que Ana dedicó a Samuel a Dios. Anna dediceerde het leven van Samuel aan God. Y esa dedicación dice que fue antes de su nacimiento. En dit al vanaf zijn geboorte. Y si vamos unos siglos más adelante, En als we nog enkele eeuwen teruggaan,
cuando vemos los antiguos predicadores, met de eerste prekers, me lleva a la mente, ¿no?, de Juan y Carlos Wesley. dus komt dan de geest tussen Eran unos ingleses. Johannes en ja, 2 Engelsen. Dios utilizó la vida de estos hermanos para traer un gran avivamiento, ¿no?, a la humanidad. Dus God heeft die mensen gebruikt om een grote heropleving te brengen tot de mensheid. El testimonio de estas personas En de getuigenis van deze personen llevó a mucha gente a entregar su vida a Cristo. zorgde ervoor dat er veel mensen hun leven gaven aan de Heer Jezus Christus. Y aquellos que escucharon, ¿no?, estas predicaciones, En degenen die die preken hoorden, se entregaron a Cristo y fueron los primeros misioneros que fueron a Latinoamérica. dat waren mensen die hun leven aan de Heer gaven en de eerste missionarissen die naar Latijns-Amerika gingen. Pero hoy día me gustaría hablar de una madre en especial. Maar vandaag zou ik over een bepaalde moeder speciaal willen spreken. ¿Quién conoce a Eunice? Wie kent er Eunice? ¿Es conocido ese nombre bíblicamente? Bijbels gezien is die naam bekend, Pero no es muy familiar. maar die is niet heel gewoon. La mamá de esta persona se llamaba Loida. De moeder van die persoon heette Loida. Y Loida enseñó su fe a su hija Eunice. En die leerde het geloof dus aan haar dochter Eunice. Quien fue la abuela de Timoteo. En was ook dus de oma, dus de Eunice was de mama van Timotheus. Y lo que me llama la atención de estas dos mujeres, En deze 2 vrouwen eran mujeres fieles a Dios. waren vrouwen die trouw waren aan de Heer. Y estas mujeres transmitieron su fe a muchos. En zij brachten dit geloof tot velen over. Y el día de hoy también nos enseñan a nosotros esa fidelidad. En ook vandaag spreken zij tot ons die trouwheid. La fe de una madre se puede extender a sus hijos. Het geloof van een moeder kan zich uitstrekken tot de kinderen. ¿Cómo una madre puede llegar a muchos? Hoe kan een moeder tot velen komen? Aunque la Biblia no nos muestra cuando ella entregó su vida a Cristo, hablando de Loida, We weten niet juist wanneer dat zij haar leven aan de Heer gaf. lo que sí podemos decir acerca de ella, que ella creyó fervientemente en Cristo Jesús. Maar Loida dus geloofde heel sterk in de Heer Jezus Christus. Él confió en Jesucristo como su Salvador. En vertrouwde in Jezus Christus als haar redder. Y bueno, sabemos que era judía. Ze was een Joodse. Y ella seguro que comprendió que la religión nos salva. En waarschijnlijk begreep ze wel dat de religie niet redt. A pesar de que vivía una vida religiosa. Ondanks dat ze een religieus leven leidde. Y cuando llegó a los pies de Cristo, seguro que se vio como una pecadora. En waarschijnlijk is ook zij tot de Heer Jezus Christus gekomen als een zondares. Y Cristo se acercó a ella con su gracia. Maar Jezus Christus naderde tot haar met zijn gratie, met zijn genade. Y ella seguro que respondió en fe al amor de Dios, creyendo en Jesucristo como su Señor y Salvador. En zij beantwoordde die liefde van de Heer. El Señor seguro que abrió sus ojos. De Heer die opende haar ogen. Y pudo ver en Jesús el Mesías que ella estaba esperando. En zij kon zien in hem de redder die ze verwachtte. Hablo acerca de esto porque estamos hablando acerca de la fe de esta mujer. We spreken hierover omdat we over het geloof van die vrouw spreken. La Biblia nos dice que la fe de ella era una fe genuina, no fingida. Want de Bijbel toont ons dat haar geloof een werkelijk geloof was. En Vamos a buscar en 2 Timoteo capítulo 1 verso 5. 2 Timotheus 1, 5.
Amén, ¿lo tenemos? Dice, trayendo a la memoria la fe no fingida que hay en ti, la cual habitó primero en tu abuela Loida y en tu madre Eunice, y estoy seguro que en ti también. En dan denk ik aan je oprecht geloof. Voor jou leefde dat geloof in je grootmoeder Lois en in je moeder Eunike. En nu leeft het, daar ben ik van overtuigd, ook in jou. Entonces vemos que la fe de ella no era una fe fingida, sino genuina. Dus haar geloof, we zien het hier, was een werkelijk geloof. Y Loida comunicó esta fe a su hija Eunice. En zij bracht haar geloof over tot haar dochter Eunice. Ahora, lo que podemos sacar nuestra conclusión que Eunice, la hija, Dus en de dochter vio a Cristo Jesús en su madre. zag Jezus Christus in haar moeder. Y seguro que no eran simplemente palabras que hablaba al oída. En waarschijnlijk waren dat niet alleen maar woorden dat ze sprak. Podemos ver que con su propia vida hablaba que Cristo vivía en ella. Maar met haar leven, haar eigen leven, toonde zij hoe dat de Heer Jezus Christus in haar leven doet. Y el día de hoy hay muchas madres aquí presentes. En vandaag zijn er heel veel moeders aanwezig. Y yo le pregunto a las mamás, ¿qué está haciendo usted para ganar a sus hijos para Cristo? En ik vraag aan de moeders, wat zijn jullie aan het doen om uw kinderen te winnen voor Jezus Christus? El día de hoy hemos visto delante de estos niños tan preciosos. We hebben hier die kinderen gezien voor ons. Hemos visto la inocencia de esos cánticos. En die onschuld van die liederen. Pero esos cánticos pueden salir de su corazón o permanecer para siempre. Maar die liederen kunnen dus uit hun hart komen en voor altijd blijven. Porque depende de la educación y la enseñanza que dan los padres. Want dat hangt van de opvoeding dat de ouders geven thuis. ¿Cuántos de ustedes se acuerdan de esos cánticos que le enseñaron cuando eran niños en las iglesias? Hoeveel herinneren de liederen zich die ze geleerd hebben als kind in de kerk? No me acuerdo, ¿no? Mi hijo, él tenía un cántico siempre. De zoon had altijd een lied. Yo tengo un amigo que me ama, me ama, me ama. Le caía, pero seguía cantando. Dus over, ik had een vriend, Siempre. Jezus die van me houdt, altijd. ¿No? Siempre había ese cántico. Y si él se acuerda el día de hoy, Altijd was er dat lied en als hij daar nog aan terugdenkt vandaag, porque ha tenido una madre que le ha estado haciendo recordar. dan is het omdat hij een moeder heeft gehad die hem daaraan heeft doen denken. Había un pastor que dijo lo siguiente. Een pastor zei, of een priester zei het volgende. Cada vez que yo ensuciaba mis pantalones o los rompía, Elke keer dat mijn broek vuil was of gescheurd was, mi madre no me pegaba por eso. dan strafte mijn moeder mij daar niet voor. Pero sí me pegaba Maar ze strafte mij wel cuando no iba a la iglesia. wanneer ik niet naar de kerk ging. Porque lo que ella me decía era lo siguiente. Want hetgene ze me zei was het volgende. Yo no quiero que estés limpio por fuera, Ik wil niet dat je van buiten proper bent, pero yo quiero que tu alma esté limpia. maar ik wil dat uw ziel proper is. Y es en el templo En dat is in de tempel. donde tú escucharás palabra que va a limpiar tu mente y tu corazón. Waar dat je dus woorden zult horen die uw hart en uw geest zullen reinigen. Así que cuando no iba, Dus wanneer hij niet ging, y seguro que se recordaba. dan ja. ¿Qué está haciendo usted para ganar a sus hijos para Cristo? Wat doet u om uw kinderen te winnen voor Christus? Ahora la fe de una madre también se extiende a sus nietos. Maar het geloof van uw moeder ¿Cuántas abuelitas hay el día de reikt hoy? zich ook tot de kleinkinderen uit. En hoeveel grootmoeders zijn er vandaag? Eunice dio a luz a Timoteo. En ik bracht Timotheus ter wereld. Y vemos, ¿no?, que Loida estaba, ¿no?, educando a su hija Eunice, que dio a luz Timoteo. En haar moeder gaf dus
aan de dochter. Ja, bracht de dochter ter wereld, Pero Eunike. algo que había en ellas dos Maar iets dat er in allebei was, era que tenían grandes esperanzas en Timoteo. was dat zij een grote hoop hadden voor Timotheus. ¿Por qué, pastor? Waarom? Porque el nombre Timoteo significa honrar a Dios. Want de naam Timotheus betekent God eren. ¿Cómo llevaron estas mujeres al joven Timoteo a Cristo? En hoe brachten zij dan tot Christus, de jongeren? Ellos lo hicieron demostrando una fe genuina, como hemos leído. Doordat hun leven vertelde over een werkelijk geloof. Ellos lo hicieron mediante sus oraciones, Ze deden het door gebeden, mediante su ejemplo door hun voorbeeld y mediante su enseñanza, como dice aquí. en door hun lesgeven, zoals het hier getoond wordt. Timoteo era un hombre que estaba sirviendo a Dios. En Timotheus was een man die God diende. Él estaba al lado de Pablo. Hij was aan de zijde van Paulus Él estuvo en misiones. en hij was ook op missies. Y lo que me llama la atención es que no menciona el padre. Dus de vader wordt wel niet gemeld. Porque la Biblia nos dice que el padre era griego, no era un converso. Want dus de vader was een Griek, was niet een bekeerde. Pero esto no fue un impedimento para que su madre y su abuela le enseñaran de Cristo a Timoteo. Maar dat behinderde dus de moeder en de oma niet om Timotheus over Jezus Christus te leren. Ese era el verdadero amor que había en el corazón de ellas. Dat was de werkelijke liefde die in hun harten aanwezig was. Estaban preparando a Timoteo. Ze waren Timotheus aan het voorbereiden. Ellas se mantuvieron firmes en sus convicciones. En zij bleven stevig in hun overtuigingen. Y ellas tenían esa disposición en su corazón de enseñar. En waren bereid om hem te leren over Jezus Christus. Y esta es una de las maneras como nosotros podemos alcanzar a nuestros hijos. En dat is de wijze waarop dat wij onze kinderen kunnen bereiken. Es mostrando con nuestras vidas nuestra fe genuina. Met onze levens ons werkelijke geloof tonen. Yo creo que los abuelos son personas muy especiales para los nietos. Dus de oma's zijn en opa's zijn dus speciale mensen voor de kleinkinderen. ¿Cuántos se acuerdan de sus abuelitas? Hoeveel herinneren zich de grootouders? Yo todavía tengo en la mente mi abuela, le decía Chachi. Ja, de oma, ja, met die voor mij een beetje een onuitspreekbare naam. Bueno, como no tenía mi mamá, le decía Chachi. Bueno, ella fue quien me crió a mí. Was zij, daar de moeder er niet meer was, was degene die hem in werkelijkheid Y opvoedde. seguro aquí hay muchos que han sido criados por sus abuelas. En er zijn er hier velen die waarschijnlijk ook zijn opgevoed geweest door hun grootouders. Una de las cosas que me impactó de su vida En iets dat er van haar leven me impacteerde, era su valentía. dat was haar moed. Me gustaría contarle una anécdota. Ik ga een anekdote vertellen. Me acuerdo, yo tenía más o menos 7, 8 años. Ongeveer op 7, 8-jarige leeftijd. Y ella estaba cocinando. En ze was aan het koken. Bueno, ella cocinó hasta los 90 y tantos para todo el régimen que había ahí. Tot een leeftijd van meer dan 90 jaar. Dus kookte zij voor een hele bende, zoals wij dat zeggen. Era más o menos entre las 11 y mediodía. Het was zo ongeveer Estaba 11:30 middags. era un día sábado o viernes, no me acuerdo bien, pero era uno de esos días, era fin de semana. Een dag op het einde van de week. Estaba ella. En zij was er. Estaba mi primo que había sido operado. En de neef die Estaba geopereerd yo. was. Y un momento ella está cocinando. En hij ook. En ze was dus aan Y het la koken. bombona de gas En de gasfles explotó. die explodeerde. Y comenzó a prenderse fuego. En ja, het begon dus te branden. Y bueno, llamé rápidamente a los bomberos. En we riepen heel snel de brandweer. Uy, pero esos bomberos se demoraron. Maar die kwamen heel laat. Como siempre se demoran.
En todos lados se demora, ¿no? Pero mire esta mujer, tenía sus 2 nietos ahí. En kijk, zij had daar haar 2 kleinkinderen. Salió a la calle. Zij ging naar buiten. Tenía su mandil. En ze had een schort. Y en ese mandil, ¿no? Agarró tierra de la calle, porque estaban construyendo, me acuerdo, al lado. Dus ze waren er iets verder aan het Esa bouwen. arena comenzó a tirar al fuego. En dus zij vulde haar schort met Mira aarde. lo inteligente que era. En zij wierp die Cualquiera aarde hubiese dus echado agua, op het hubiese vuur. sido peor. Als je er water op gooit, dan is het slechter. Ella comenzó a echar esa tierra y Maar- apagó ese fuego. Maar zij gooide er dus aarde op en het vuur werd. Y después vienen Gedoofd. los bomberos. En toen de brandweer kwam, Yo creo que es un poquito tarde, ¿no? Para que vengan. Ya no hay, ya, váyanse, váyanse. zei ze, ja, nu is het wel een beetje laat dat jullie komen, ga maar. Una mujer muy valiente, Het was een hele moedige vrouw. dispuesta, ¿no? A pelear por su familia. En ze was bereid, hoewel dat ze niet gestudeerd had, Su moral era muy elevada maar haar moreel was heel hoog. y temerosa de Dios. En ze was godvrezend, Cada vez que liefhebbend. hacía algún error o una equivocación, Elke keer als ze zegt dat er iets verkeerd ella me was, decía, Dios se va a poner muy triste. dan zei ze, God zal heel droevig zijn. Y siempre ponía a Dios. En altijd sprak ze over God. Y su moral En haar moreel era tan elevado que nadie se podía sentar en la mesa sin estar con un t-shirt. dus was zo hoog dat er niemand aan de tafel kon gaan zitten zonder dat ze een t-shirt aan hadden. Yo me acuerdo una vez, nomás me senté así, estamos en verano. Ene keer in de zomer deed hij het niet. Oye, apenas senté, En hij ging nog maar juist sentí zitten. algo en el pecho, ¡plaf! En een klap op de borst. Era un plato, hermano. En een bord. Gracias a Dios que estaba sin comida. Kuchelijk zonder eten. No era un plato, no como el día de hoy, de porcelana. Geen bord van Algunos tienen porselein. porcelana china. Geen Chinees porselein. Esto era de ese, ¿cómo se llama? Pocillo de esta... esa que te sacaba chinchón cuando te caía. Maar die hele stevige borden. Esa me cayó. Y desde ahí, hermano, nunca más. En nooit meer. A la abuelita se le respeta. De oma wordt gerespecteerd. Y pobre de que alguien En als le levantaba la voz. er iemand sprak, Una de las que yo me acuerdo le hice eso a mi abuela. dat herinnert hij zich ook van de oma. Y mi abuela le contó a mi papá, a mis tíos, a mis primos mayores. Dat werd verteld aan de vader, aan de nonkels, aan de neven. Ese día Die dag. recibí mi cadoche de todos. En kreeg ik dus het geschenk van iedereen. Cumpleaños, Navidad, Año Nuevo, todo me dieron ese día. Alles gaven ze me die dag. Hasta el perro o mi gato que tenía ahí. Zelfs het dier in huis deed mee. Nunca voy a olvidar eso. Zal ik nooit vergeten. O no la respetaban o se hacía respetar. Of wel respecteren of ze deed zich respecteren. Y algo que le decía a mis primas, En iets dat er aan de nichten werd gezegd. un hombre te va a querer Gaat een man van u houden y te va a respetar en hij gaat u respecteren. si tú te haces respetar. Als je u laat respecteren. Siempre. Altijd. No te rías con cualquiera, Ga niet met gelijk wie. que tú no eres cualquiera. Want u bent niet gelijk wie. Y siempre ponía esa moral. En altijd werd die moreel Claro, vooropgesteld. algunas escucharon, las otras no escucharon, Er waren er die luisterden en er waren er die niet luisterden. pero siempre con esa moral. Maar altijd met die moreel. Y los hombres,
En de mannen, tú tienes que suplir todas las necesidades de tu casa. u moet al het nodige brengen naar huis. A veces mi papá venía y sus amigotes lo llamaban. En soms kwam de vader met de vrienden. Ella salía con su escoba. En zij kwam met haar borstel. ¡Ey, vagos! ¡Ociosos! Mi hijo tiene que comprar primeramente la leche a su hijo y ustedes vienen a quitarle su dinero. Hé, wat is dat hier? Mijn zoon die moet eerst ervoor zorgen dat de kinderen eten en drinken hebben en jullie komen dat allemaal afnemen. Y los correteaba. En ze corrigeerde hen. Y salía con su balde con agua, le tiraba del segundo piso. En met haar immer vol water van, Y otras cosas que no le voy a contar. van de tweede Que les verdieping. tiraba. Siempre hacía respetar esto. Altijd liet ze respecteren. Y su amor, ¿no? En haar liefde. Era bonito, ¿no? Escucharla a ella, ¿no? Cantar. Het was mooi haar te horen zingen. Y me decía, Cholo. Ze zei Cholo. Me llamaba Cholo. Dat was dus Mi de naam. Cholito. Die, No chulo, a veces no. No chulo, eso es die completamente staat voor haar diferente. kleinzoon. No, Cholito. Y decía, mamá, no me llames. Tú saca la mano, nada más yo vengo. Porque estaba con los amigos por ahí. Dat was wel een naam waar dat niet zo graag naar luisterde. Cuando tenía que, bueno, terminaba de cocinar, siempre me llamaba a mí, ¿no? Maar wanneer ze gedaan had met koken, riep ze mij Quería altijd. que comiera la comida caliente. Want ze wilde dat het eten warm gegeten werd. Siempre Altijd. mostraba ese amor. Toonde ze die liefde. Era una mujer trabajadora, Het was een vrouw die hard werkte. como muchas personas aquí presentes, Zoals veel vrouwen die hier aanwezig zijn. que in están personen, dispuestos a dar todo por sus hijos. die bereid zijn om alles te geven voor hun kinderen. Quizás ella no conoció a Dios Het kan zijn dat ze God niet kent. de una of zo. manera íntima, Zo op die intieme wijze. pero la moral, usted sabe, mis hermanos, Maar de moreel kent je. y la ley de Dios En de wet van God está escrita en el corazón de todos. is geschreven in De het hart todos. van iedereen. Y depende uno si lo va a cumplir o no. En het hangt van iemand af of dat die vervult of niet. Pero a usted que es una madre cristiana, Maar u die een christenmoeder bent, usted tiene más ayuda. u hebt veel meer hulp. Usted tiene al Espíritu Santo, Want u hebt de Heilige Geest. que le está hablando, que le está guiando, que le está dando fuerzas. Die spreekt, die leidt en die geeft krachten. Mi abuela no tenía esto En de grootmoeder had dat niet. y tenía que llorar a escondidas. En moest in het verborgen bidden. Y tenía que levantarse con sus propias fuerzas. En met haar en wenen en met haar eigen krachten opstaan. La cual no duraba mucho. Dat duurde niet lang. Pero las fuerzas que Dios le da a usted Maar de krachten die God u son geeft, mucho más fuertes que las que nosotros podamos tener. zijn veel sterker dan degene die wij kunnen krijgen. Esa fue mi abuela, la Chachi. Dat was dus de oma, Quería honrarla el día de hoy. die ook geëerd mag worden. Entonces los abuelos o las abuelas son personas muy especiales para nosotros. Dus de oma's zijn speciale mensen. Oh, más top, como cantan. Me acuerdo, amigas me venían con esa canción cuando hablaba de su abuela. Estas mujeres Die vrouwen, llevaron a los pies de Cristo a Timoteo. die vrouw die ze bracht Timotheus. Y tot seguro God van que eran Christus. mujeres de oración. Het waren vrouwen van geloof. Porque la respuesta a la oración de estas mujeres Want het antwoord op het gebed van die vrouwen fue Pablo. was Paulus. Porque Pablo fue quien guió a Timoteo, ¿no? a ser misionero, a enseñar, a ser pastor.
Want het was Paulus die Timotheus ertoe bracht om missionaris te zijn. Pero empezó con la oración de estas mujeres. Maar het was een gevolg van het gebed van die vrouwen. Entonces eso nos da a entender que la fe de una madre puede extenderse a futuras generaciones. Dus dat doet ons verstaan dat het geloof van vrouwen dus zich kan uitbreiden tot volgende generaties. Madre, ¿cuál es el consejo que tú das a tus hijos? Moeder, wat is de raad dat je aan uw kinderen geeft? ¿Empiezas con oración Begint je met gebed o empiezas con quejas? of begint je te klagen? Porque sabe, todos los hijos tenemos también problemas. Want de kinderen hebben ook allemaal problemen. Nadie aquí está libre. Niemand is daar vrij van. Hasta Mateo, el pequeñín de aquí, ya tiene problemas con otros. Zelfs de kleine Matthäus heeft soms problemen. Los jóvenes tienen problemas, los De- niños tienen problemas. De jongeren, de kinderen hebben Todos. problemen. Allemaal. Pero ¿a dónde van ellos? Maar waar gaan ze naartoe? Van a sus padres. Ze gaan naar hun ouders. ¿Cuál va a ser su posición cuando sabe usted que uno de sus hijos no está bien con los otros? Hoe gaat je je gedragen wanneer je weet dat uw kind zelf niet goed is ten Wel- opzichte van de anderen? ¿Cuál va a ser su consejo? Wat gaat uw raadgeving zijn? Porque es muy importante, mis hermanos. Want dat is wel heel belangrijk. Madre, su consejo Moeder, uw raad. o va a levantar o va a hundir más a esta persona Ga die o a su persoon hijo. O su hija. oprichten ofwel nog meer doen wegzinken. Su consejo Uw raadgeving lo va a acercar a Jesús o lo va a alejar de Jesús. gaat ervoor zorgen dat hij nadert tot Jezus of dat hij zich verwijdert van Jezus. ¿Qué consejo va a dar usted? Welke raadgeving gaat je geven? Si usted no conoce la palabra de Dios, Als u het woord van God niet kent, o mejor dicho, si usted no la obedece, of als je het niet gehoorzaamt, lo que usted va a cosechar wat je gaat oogsten, no va a ser gozo y alegría, zal geen vreugde zijn, sino Quien será deje- tristeza más adelante maar zal droefheid zijn. por la verder, condición de sus hijos. door de toestand waarin de kinderen zich bevinden. Porque la Biblia nos dice que los hijos son corona de los padres. Want de Bijbel zegt ons dat de kinderen een kroon zijn van de ouders. Si usted educa Als con u, la moral de Cristo a sus hijos, als u je kinderen opvoedt met de moraal van Christus, serán hombres y mujeres del bien. dan zullen het goede mannen en vrouwen worden. Y esto va a causar gozo en su corazón En dat zal voor vreugde zorgen in uw hart. y no tristeza. En geen droefheid. No va a estar pensando, ay, mis hijos no vienen a la iglesia. We gaan niet denken, oh mijn kinderen komen niet naar de kerk. Oh, mis hijos no se juntan con los jóvenes. Oh mijn kinderen gaan niet naar de jongerengroep. Oh, mis hijos no están sirviendo al Señor. Of mijn kinderen zijn niet aan het dienen aan de Heer. Hay un comienzo para esto, hermanos. Daar is een begin voor. Empieza primero en ellos mismos, Begint eerst in henzelf, pero después en el consejo que le damos nosotros. maar dan in de raadgeving dat wij geven. Por ejemplo, con mis hijos. Met mijn kinderen. Hay momentos que son hermanos que se aman, Soms zijn broers en zussen die geweldig veel van elkaar houden. pero también hay momentos en el cual se... Maar er zijn ook andere momenten. Es normal. En dat is normaal. Pero ¿qué consejo nosotros vamos a dar? Maar welke raadgeving gaan we dan geven? Tienes que perdonar. Je moet vergeven, Eso dice la palabra. want dat zegt het woord. No vamos a nosotros a engreír a uno y al otro, no, de ninguna manera. We gaan niet de ene op de andere vooruit steken, dat doen we Porque niet. sobre nuestros sentimientos, Want over onze gevoelens, sobre nuestros pensamientos y razonamientos, over onze gedachten en bedenkingen, está la palabra de Dios. is het woord van God. Y nosotros decimos, por su bien, En voor uw goed, perdona. vergeef. Por su bien, humíllate. Voor uw goed, verneder u. Por tu bien, respeta. Voor uw goed, respecteer. Ellos ya saben nuestra respuesta.
Ze weten ons antwoord, porque ellos conocen la palabra del Señor. want ze kennen het woord van God. ¿Qué consejo estamos dando a nuestros hijos? Welke raadgeving geven we aan onze kinderen? Una de las tristezas como padre Een droefheid als ouder es ver a nuestros hijos que están peleando entre ellos. is dat er ruzie is tussen de kinderen. Nos causa tanta tristeza, Dat veroorzaakt heel veel droefheid. ¿no? Después de tenerlos tan pequeñitos ahí unidos, Terwijl dat ze toen ze klein waren zo één waren. siguen creciendo Dat ze blijven opgroeien y después comienzan. "Wow, wow". en dat er ruzies tussen hen zijn. Educación de padres. De opvoeding van de ouders, ¿Qué es lo que han enseñado? wat hebben die geleerd? Por eso no podemos nosotros engreír más a uno que a otro, Daarom mogen wij geen verschil maken tussen de ene en de andere. porque esto es lo que causa. Want dat zorgt daarvoor. Y la Biblia tiene ejemplos de esto. En de Bijbel heeft heel veel voorbeelden hiervan. Este es un punto, yo creo que tenemos en común y que pasamos todos, por eso lo he tocado. Dat is iets dat we wel allemaal meemaken. Y no diga, yo sí, yo creo que las hijas de mi hermana, no, todos. Allemaal. Y yo también lo he pasado en mi vida. Ik heb dat ook meegemaakt in Es mijn por eso que leven. lo digo. En daarom zeg ik het. Cuando estas madres oraron Toen die moeders baden y vieron la respuesta de Pablo en a sus het oraciones, antwoord van Paulus op het gebed zagen, este hombre, Timoteo, dan Timotheus, este siervo de Dios, dienaar van God, se convirtió en una pieza muy importante para la evangelización. werd hij een heel belangrijke persoon wat de evangelisering betreft. Se convirtió en un testimonio del cristianismo. Hij werd een werkelijke getuigenis van het christendom. Se convirtió en un hombre que estaba dispuesto a dar todo por seguir a Cristo Jesús. Een man die bereid was om alles te geven om de Heer Jezus Christus te volgen. Mire algunos ejemplos acerca de él. Laat ons kijken naar enkele voorbeelden over hem. Porque lo que nosotros vemos Hetgeen en la we zien Biblia in de Bijbel es el testimonio de este hombre, is de getuigenis van deze man. de todo lo que ha hecho. Van al hetgeen dat hij gedaan heeft. Pero empezó en el corazón de su abuela y de su madre. Maar dat begon in het hart van zijn oma en zijn moeder. Mire el poder que hay en el corazón de ustedes, mis hermanos, cuando son firmes y fieles a Dios. Kijk welke kracht dat er is in jullie harten van jullie. Ustedes van a ver a sus hijos sirviendo al Señor con todo su corazón. Wanneer jullie stevig en trouw zijn in de Heer, zullen jullie zien dat jullie kinderen zullen dienen aan de Heer. Timoteo dice la Biblia que predicó en Berea. Dus Timotheus die evangeliseerde. Eso está en Hechos capítulo 17, versículo 10 al 15, podemos buscar. In Handelingen 17, Hechos capítulo 17, Handelingen 17, verso 10 al 15. versen 10 tot 15. Dice, inmediatamente los hermanos enviaron de noche a Pablo y a Silas hasta Berea, y ellos habiendo llegado entraron en la sinagoga de los judíos, y estos eran más nobles que los que estaban en Tesalónica, pues recibieron la palabra con toda solicitud, escudriñando cada día las escrituras para ver si estas cosas eran así. Así que creyeron muchos de ellos y mujeres griegas de distinción, y no pocos hombres. Cuando los judíos de Tesalónica supieron que también en Berea era anunciado la palabra de Dios por Pablo, fueron allá y también alborotaron a las multitudes. Pero inmediatamente los hermanos enviaron a Pablo que fuese hacia el mar, y Silas y Timoteo se quedaron allí. ¿Qué estaban haciendo? Predicando el evangelio. Y los que se habían encargado de conducir a Pablo le llevaron a Atenas, y habiendo recibido orden para Silas y Timoteo de que viniesen a él lo más pronto que pudiesen, salieron. Entonces ellos predicaron en Berea. Dus zij evangeliseerden in Berea. También ellos, Timoteo fue a predicar a Corinto y Macedonia. En Timotheus ging ook in Corinthië en Macedonië. Hechos capítulo 18, evangeliseren. versos 5 y 6. Ahí, En het volgende hoofdstuk, Handelingen 18.
Y cuando Silas y Timoteo vinieron de Macedonia, mire de dónde, Pablo estaba entregado por entero a la predicación de la palabra, testificando a los judíos que Jesús era el Cristo. Pero oponiéndose y blasfemando a estos, les dijo, sacudiendo los vestidos, vuestra sangre sea sobre vuestra propia cabeza. Yo, limpio, desde ahora me iré a los gentiles. Entonces vemos aquí, ayudando, capítulo 19, verso 21 y 22. Hoofdstuk 19, 21, 22. Pasadas estas cosas, Pablo se propuso en espíritu ir a Jerusalén después de recorrer Macedonia y Acaya, diciendo, después que haya estado allí, me será necesario ver también a Roma. Y enviando a Macedonia 2 de los que le ayudaban, Timoteo y Erasto, él se quedó por algún tiempo en Asia. Entonces vemos aquí, bueno, hay muchos pasajes que hablan acerca del servicio de Timoteo. Dus we zien in de Bijbel veel versen die spreken over de dienst van Timotheus. Era una persona muy importante Hij was een belangrijke persoon para el evangelio de Cristo Jesús. voor het evangelie van Jezus Christus. Inclusive, él predicó en Roma y en Éfeso. Dus ook in Rome en in Efesië predikte Y hij. por medio de la vida de Timoteo, En door middel van zijn leven mucha gente llegó a los pies de Cristo. kwamen veel mensen tot de voeten van Christus. Miren mis hermanos, cuán poderoso es la oración de una madre. Dus je ziet hoe krachtig dat een gebed is van een moeder. Una madre que está dispuesta a enseñar a sus hijos los caminos del Señor. Een moeder die bereid is om de kinderen dus de weg naar de Heer te tonen. Una madre que le habla a sus hijos con una fe genuina. Een moeder die spreekt tot de kinderen met een werkelijk geloof. Es triste escuchar a los niños Het is heel droevig te horen dat de kinderen zeggen, cuando dicen, tú me dices que haga esto, pero tú no lo haces. U zegt dat ik dit moet doen, maar u zelf doet het niet. Y nuestros hijos nos van a decir las verdades. En de kinderen gaan de waarheid zeggen. Tú quieres que vaya a la iglesia, pero tú te quedas durmiendo. Je wilt dat ik naar de kerk ga, maar jij zelf blijft slapen. Tú quieres que yo sea grande en la iglesia, Je wilt dat ik groot zal zijn in de kerk, pero tú te vas con tus amigas. maar jij zelf gaat met uw vrienden weg. Va a llegar ese tiempo, mis hermanos. Die tijd zal komen. Y será triste sufrir. En het zal heel Y será tarde para algunos droevig zijn te el lijden. no haber invertido en nuestros hijos. En dan zal het te laat zijn. El no haber enseñado a nuestros hijos la moral cristiana. Als we de christelijke moreel niet hebben aangeleerd. Y para eso usted no tiene que saber toda la Biblia. En daarvoor moet je niet heel de Bijbel kennen. Simplemente someterse a lo que usted ya sabe. Alleen onderwerpen aan hetgeen dat je wel kent. Y Dios levantará hombres y mujeres En de Heer die zal mannen en vrouwen oprichten. que estarán dispuestos a dar todo por predicar el Evangelio. Die bereid zijn om alles te geven om het woord te verspreiden. Pero madre, empiece en usted. Maar moeder, dat begint bij u. Empieza poniendo su fe en Cristo Jesús. Stel uw geloof in Jezus Christus. Orando y enseñando la palabra del Señor. Biddend en het woord lerend van de Heer Jezus Christus. Y el testimonio que tenemos el día de hoy en nuestras manos En de getuigenis die we vandaag in onze handen hebben, es la vida de la abuela Loida. is dus het leven over de oma van Timotheo. Esta mujer Deze vrouw, extendió su fe. door haar geloof werd hij tot de voeten van de Heer gebracht. Usted puede ser como Loida. U kunt ook zoals die O oma como zijn, Eunice. of als de dochter Eunike. La influencia de una madre cristiana, De invloed van een christelijke moeder, según lo que hemos visto, volgens hetgeen dat we gezien es hebben, ilimitado. is onbeperkt. Su testimonio puede llegar a muchas personas. Haar getuigenis kan tot velen geraken. Pero pastor, mi vida el día de hoy no es buena. Maar mijn leven Mi vandaag is niet testimonio no goed. es bueno. Mijn getuigenis is niet goed. Nunca es tarde para Dios. Het is nooit te laat voor de Heer.
uno puede enderezar sus caminos, Je kunt uw weg richten. entregándose a Cristo Jesús, U aan de Heer Jezus Christus geven. haciendo un compromiso verdadero y serio con el Señor. En een werkelijke toewijding aan de Heer geven. Pero mi hijo está en la cárcel, mi hijo está en las drogas, mi hijo es alcohólico. Maar zie eens wat er allemaal met mijn kinderen gebeurt. Mi hijo está separado, mi hijo está en esto. Al die problemen. Pero estamos hablando de una mujer que ora. Maar we spreken over een vrouw Estamos die hablando bidt. de una mujer que confía en el Señor. En die vertrouwt in de Heer. Es ahí donde veremos el poder de Dios manifestándose en nuestras vidas. En het is hier dat we de macht van de Heer zien die zich manifesteert in onze levens. Para Dios nada es imposible. Voor God is er niets onmogelijk. Mi madre antes de morir dijo, Mijn moeder, voordat ze stierf, zei: es necesario que Él viva. het is nodig dat hij leeft. Y aquí estoy, En hier ben ik, dando la palabra. het woordgevend. Llegó después de muchos años. En dat kwam na vele jaren. Sufrí por mis malas decisiones. Leidend voor de slechte beslissingen. Pero Dios nunca llega tarde. Maar God komt nooit te laat. Cambia, Él cambia las situaciones. Hij verandert de Lo situatie. que es difícil para el hombre, para Él no es así. Want hetgeen dat moeilijk is voor de mens, is voor God mogelijk. ¿Qué parte tuvo su madre en su salvación? Welk deel had zijn moeder in de redding van hem? ¿Está usted difundiendo activamente la fe a otros? Su fe, ¿no? Spreidt u zelf als moeder uw geloof tot anderen uit? Usted puede llegar a muchas personas. Want u kunt heel veel mensen bereiken. Solo es cuestión, hermanos, de compromiso. Het is alleen ten opzichte van de Heer een compromis aangaan. Y es por eso que me gustaría orar. En daarom zou ik willen bidden. Y si hay algo que está haciendo una carga en usted, En als er iets u belast, o se siente indigna of por las u cosas de su pasado, u onwaardig voelt door de dingen van uw verleden. los brazos de Dios están abiertos para todos. De armen van de Heer zijn open voor iedereen. Él renueva, Él restaura. Hij vernieuwt en hij herstelt. Él no desecha al hombre que viene con un corazón arrepentido. Hij verwerpt de mens niet die met een bekeerd hart tot hem komt. Mi Jesús está dispuesto a perdonar. De Heer Jezus is bereid om te vergeven. Yo sé que no queremos ver a nuestros hijos sufrir, En ik weet dat we onze kinderen niet willen zien lijden. pero esta es la realidad. Maar dit is de werkelijkheid. Pero la Biblia me enseña otra realidad. En de Bijbel toont mij een andere werkelijkheid. Una realidad que mis ojos no pueden ver en este momento. Een werkelijkheid die mijn ogen op dit ogenblik niet kunnen zien. Son cosas eternas. Want dat zijn dingen die Yo eeuwig zijn. veo al Dios invisible. De onzichtbare God. Mis ojos naturales ven quizás en este momento los problemas y de repente no me da ninguna salida. Je kunt misschien met de ogen, de natuurlijke ogen naar de problemen zien en ogenschijnlijk geen uitweg zien. Pero con mis ojos espirituales, Maar met de spirituele ogen, mejor dicho, con mi fe en Cristo Jesús, met mijn geloof in Jezus Christus, yo podré cambiar, o Dios cambiará esa situación. zal God die situatie veranderen. Pero usted tiene que cambiar. Maar u zelf moet veranderen. Madre, sea fiel a Dios. Moeder, wees trouw Sirve a aan God. Cristo con todo tu corazón. Volg de Heer Jezus Christus met heel Y uw deja hart. de hacer las cosas que a Dios no le agrada. En laat de dingen achterwege die de Heer niet behagen. Es tiempo de cortar esas cosas. Het is tijd om dat af te No knippen. viva más en vergüenza. Leef niet meer in schaamte. Vive bajo la gracia de Cristo. Maar Jesús. leef onder de gratie, de genade van de Esa Heer. gracia que nos levanta. Die ons Esa opricht. gracia que nos fortalece. De genade die ons Esa versterkt. gracia, convicción, esperanza, que nos hace caminar con la cabeza en alto. Die ons overtuiging geeft en hoop
En ervoor zorgt dat wij met ons hoofd rechtop kunnen stappen. Y no dejarnos intimidar por el pasado. En ons niet laten intimideren door het verleden. Para Dios son nuevas todas las cosas. Voor God zijn alle dingen nieuw. Vamos a orar. We gaan bidden. Padre, Vader, tú sabes la condición de cada madre aquí, Señor. u kent de toestand van elke moeder hier aanwezig hier. Tú sabes sus alegrías, sus sufrimientos. U kent haar vreugden, haar droevigheden Tú sabes el esfuerzo que han hecho muchas. en de inspanningen die velen gedaan hebben. También, Señor, algunos están sufriendo consecuencias de sus malas decisiones. En ook zijn er sommigen die de consequenties hebben van de slechte beslissingen die ze nemen. Tú ves todo esto, Señor. U ziet dat allemaal, Heer. Pero lo que a ti te importa en este momento Maar hetgeen dat voor u belang heeft op dit ogenblik, es que estas madres confíen en ti. is dat die vrouwen, moeders, vertrouwen in u. Que estas madres se entreguen a ti. Dat die zich aan u overgeven. Que estas madres obedezcan tu palabra. Dat die moeders uw woord gehoorzamen. Es la única manera para cambiar su tristeza en gozo. Dat is de enige manier om hun droefheid in vreugde om te zetten. Porque para ti no hay nada perdido. Want voor u is er niets verloren. Tú tienes el control de todas las U cosas. hebt alles onder controle, Heer. Y es por eso que estás buscando fe en cada una de mis hermanas. En het is daarom dat je geloof zoekt in ieder van de zussen. Esta fe que las va a llevar Dit geloof dat hen zal brengen. a servirte con todo su corazón. Om tot het dienen aan u met heel het hart. Tu palabra dice, Señor, que tú eres un Dios perdonador. Uw woord zegt dat u een vergevende God bent, Heer. Que tú estás dispuesto a perdonar todo. Dat u bereid bent om alles te vergeven. Hermanos, todo Dios perdona. Zussen, alles wordt vergeven. Ese es nuestro Dios. Dat is onze Heer. Dios es soberano. Hij is soeverein. Él perdona todo. Hij vergeeft alles. Pero Él pide una condición. Maar hij vraagt een conditie, een toestand. Un corazón arrepentido. Een hart dat tot inkeer komt. Y que ponga fe en la obra de Cristo Jesús. En dat gelooft in het werk van de Heer Jezus Christus. Padre, yo te pido, Señor, que toques el corazón de estas mujeres. Vader, ik vraag dat u die harten van die vrouwen aanraakt, Heer. Señor, yo veo algunas cargas, Señor. Ik zie enkele met last beladen. Ellas no pueden seguir con ese pasado, mi Dios. Zij kunnen niet verder met dat verleden, Heer. Fortalece su fe, Señor. Versterk hun geloof, Heer. Que ellas puedan creer que tú lo has perdonado, Padre. Dat ze kunnen geloven dat u hen No vivan de ese hebt. pasado, Señor. En niet meer leven in het verleden, Heer. Porque esto le da vergüenza de hablarles de ti a sus hijos. Want dat geeft hen een schaamtegevoel om. Porque Te tienen spreken miedo over que u. le saquen esto en Tot cara, de kinderen. Señor. Want ze hebben angst dat dat in hun gezicht geworpen zal worden, Heer. Y cuando sus hijos o sus hijas les digan, pero tú eres así o eras así, En als de kinderen zeggen, maar u bent zo en zo, tu respuesta será esta. zal uw antwoord zijn, Sí, yo era así, ja, ik was zo. pero Cristo me perdonó Maar Christus heeft mij vergeven. y yo soy nueva criatura. En ik ben een nieuw schepsel in hem. Yo no soy lo que era antes, Ik ben niet meer degene die ik tevoren was. ya soy otra persona. Ik ben een andere persoon. Gracias, Señor, Dank u, Heer Jezus. que tú tienes el poder para perdonarnos. Want u hebt de macht om te vergeven, Heer. Yo te pido que bendigas a cada madre, Señor, Ik vraag u, zegen elke moeder. y
como hemos visto en tu palabra, En zoals we in uw woord hebben gezien, que madre es aquella que tiene ya esa simiente en su barriga, Señor, en su vientre. dat de moeder degene is die een vrucht had of heeft in de buik. Y aquellos que no pueden estar con sus hijos, fortalece. En degenen die niet met de kinderen kunnen zijn, geef die sterkte, Heer. Ayúdalos, Señor. Help hen, Heer. Dales fuerza Geef hem krachten, Heer. y dales oportunidad de que vean a sus hijos En geef hen de gelegenheid dat ze hun kinderen kunnen zien, Heer. y puedan compartir su fe genuina. En dat zij hun werkelijk geloof kunnen deelnemen. Gracias, Padre. Mededelen. En el Dank u, nombre de Vader. Cristo In Jesús. de naam van de Heer Jezus Christus.